Jerónimo Aparício Pinto hanesan komunidade hateten estrada iha Baucau, área Vila Nova ne'e aat dezde uluk to'o ohin loron, maibé la hetan atensaun husi governu. Ami-nia preokupasaun mak estrada husi Baucau kota laran ne'e, ne'e mak rai-rahun mak maka'as liu, no movimentu sala ba mai hanesan husi Kota Baru to'o Kota Lama, sente rai-rahun mak estraga hotu be labarik sira. Ne'e mak inu inus metin, me'ar, ne'e preokupasaun husu ba governu nian, mak hadi'a estrada husi Baucau nian, Baucau kota laran. Komunidade balun ne'ebé lakohi atu publika identidade mós haktuir ho kondisaun estrada ne'ebé aat fó impaktu maka'as ba movimentu transporte, inklui hamosu rai-rahun ne'ebé fó ameasa ba komunidade sira-nia saúde. Kona-ba preokupasaun hirak-ne'e, GMN tenta halo konfirmasaun ho Prezidente Administrasaun Munisípiu Baucau, António Guterres, maibé la iha fatin. Maxi Fraga, GMN.